Birth certificate laki isi munit amahang kethek arni lapen amahang thek det pen non an ningkan ko an pleng tang loma bangso kachini pa media phansi sarkar hin pen hok ponlo la sojok non ovekimi kichan kejar apor lapen kethek kere apor hut bangso a birth certificate ko an akinang sot mapu abangki chini pa melo Karbi Anglong life abirta pen pininang lituma phanang ke wan pi bangso kinnang sora birta arjui tha Mahang ki thek ki pang thek alo mate birth certificate alo avi pulote government achokumar anghoi ki claim dun long jia warsai avi labangso hukum central government a hin pen ke pathik pon jia phan apor der delu pasi angkra kalong pen chini dun Vorenga warsaya phan jong si birth certificate alo nangli rideng along avi pulote chokumar awarsaya phan nangli long dun de Vorenga warsaya phan chot kali vode pak ki jog dun jia phan anta jakong avilo Labang soron non ke padu ponji budget session akhut kecherai ponji alamdu puthot kenang sorabirta arjutha central government a hin pen ke pathik ponji bangso ki miaron birth certificate alo jongsi nangliri deng along avilang pulote prabjin pen chiklem ponik non athe nangliri deng along jongsi birth certificate avi iklang pulote ke wangji apor aphan ki claim ke damamu katikuk pon doji Government along Vorenga warsai aphan labangso birth certificate alu avi pulote nangli long dunde la an chotkali toklanga chatai voter list along men ka che thabdunji aphan anta birth certificate alu hangbekpu birth certificate alu jongsi nangli rideng along non anta avilang pulote driving license passport voter list abaha men ka che thap ang deng pen chenglok toklanga chatai lapen Vorenga warsai aphan anta kachoklem dun ikjia warsai si long lelo Labangso aron laki kidamtang pharokre sirtkepra trokkebra sirtkep aningkan kideng pon birth registration ek aron along pen kewanji alamdu Labangso puthak non kewangji budget session a hutsi puthot deng pon po News Desk report Karbi Anglong live